Saluton kaj bonvenon al nia nova epizodo. Hodiaŭ mi promenis en la Flevo Parko. Hodiaŭ estas dimanĉo kaj do vi vidos en la video partojn de la parko. Freŝe filmitajn. Restu kun ni, kun meditu kun ni. Dankon. Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi ege faman el tiron el ege fama letero. La letero al Borovko, kiun vi povas trovi en la originala verkaro en la sekcio jam presitaj leteroj, kai pli precize mi volas cun mediti cun vi sur la el tiro chiun vi trovas en pagio quarcent dec nau. Vi tui reconos cin. Unu foion, ciam mi estis en la sesa au sepa classo de gimnasio, mi ocase turnis la attenton alla surscribo Schweizarskaya, chiun mi jam multa in foion vidis, cae poste alla el pendagio Conditorskaya. Tiu ci skaya ec interessis min, cae montris al mi che la suffixo donas la eblon el unu vorto fari alia in vortoin, chiun oni ne devas aparte el lernadi. Tiu ci penso ec possedis min tute, cae mi subite ec sentis la teron sub la piedoi. Sur la terura in grande gula in vortaro in falis radio de lumo, cae ili comencis rapide, mal grandigi antau miei oculoi. Carai subtenantoi cae amicoi della medito serio, venis rimarco cae commento fare de quelcae el vi pri la besono clarigi chion mi intensis diri pri revo, cae chia maniere revo ni diru inspiras esplor directon. Cae do la puncto estas giuste la iena, ni ne povas classifici la maniero in revi. Ien la tubero en la fero, vi devas nur ausculti vin mem en la precisa momento chiam la revo alvenas. Cai giuste la morfologio de Esperanto shuldas gian existon alla revo de Zamenhof, ciam li estis gymnasiano, cai vidis alian foion la samain vortoin scribitain en la stratoi, ciuin li cutime trairis piede, eble por iri alla lerneio. Do ne mi diras tion, char oni ne devas serci ion specialan. La intuizio povas veni en iu ain momento, cae loco, sen attendite. La puncto estas resti viglai por accepti gin kiel revon. Imagu se tiu intuizio estintus tute neglectata fare della iuna Zamenhof. Tut probable ni ne havis esperanton en la formo cium ni havas. Mi diras pri la morfologia regulezzo. Cai, compreneble, tiu momento alvenas ciam oni pensas pri afero profunde. Tio signifas intense sed ne pro tio strece, cae mi si volas ciu vi iam aim havis similan sperton. Do bonvolu cun partigi cun l'aliai subtenantoi cae amicoi della medito serio vian momenton de inspiro danke al revo, cae mi faros la samon. Dankon pro via attento, gis morgau kai kiel ciam antauen, sen fine. Kio casas? Post medito? Excepto yes, kial pro tio. Estas evento?
kiu estas iniciato de nia patrono intercultura novelo concurso vidu kai l'evento estas compreneble reta do sabaton la dektrian de marto okazos la evento kai pri la horaro vidu ĉar mi ne volas kalkuli la horzonojn estas pli interese rimarchi la titolon covim decnau kiel gi changis nin do la annonzo dell'evento estas en Facebooko.